Igo otobekererete erieta mobaroka buya korwa Masimba Equima District. Oyo akorokwa Sammy Matunda agateba ng'a Maranga amang'ana ao namaya by the way. Abana aba akoyegwa buya nabayapongesa. Mbuya mono ase okong'a omoyo korwa moboroka bwone mbabore ng'a bwoyere mbari goaka. Naende nsome eyende, buna bono omoboroka yane yabwate ogosangereria igoro esabato. Ogwa Adventist men, egento eke natebe ng'a living example, be a living example, korende oboamate bwao bobe obuya ase abanto. Kabe omofano ore moyo abanto bakoibera. Buna maranga nkora iga, oyo Samuel Matundura, my brother Sabania, nere omorai bwa Adventist men moboraka SDA Church, babwate ogosangereria igoro gw'ogosira ekwaya for shooting. Noo my brother onde arenge igoro, Ngatoma egetoro kiane elifu eyemo, ngatomera Samweli matundura, Sabani agesome gose aondo. Ee, marango oyo.